Ureuëng Aceh nyoe beuhana seumayang keu teungku sayang. Maka ureuëng nyang hana sayang keu teungku kon bi ureuëng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ci neueu beuhe ureuëng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meuáh. Hei, ureuëng agam nyang na i luwa. Ci neumusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe ipoh nyoe. Han teumeung woe neuh. Musu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumusu, ci neueu neuteumeung woe malée. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusti neukheun keu lôn, lôn kuteungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina teungku, nyan ban akai ureuëng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureuëng Aceh. Nyan, tacok keusimpulan. Sebab ureuëng Aceh han geuhina ulama. Nyan, kalian. Ka? Nan teupeue lôn peugah? Hana teupeue lé kan? Teungoh lôn peugah cerita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa, beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa geutanyoe ureuëng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Na teungoh beuhe kha. Meusti bahasa jih meunyoe taboh contoh meunoe, Teungku. Saidina Ali meusti na rumoh saboh, na keudè saboh, teungoh mugreb, inan ibuka wifi hana itôb, geubeudôh Saidina Ali geujak aju meunyoe bahasa tanyoe geumat bak takue bajèe ureuëng po keudè, buam geutumbok. Meunan Saidina Ali. Geutumbok po sagai. Meunan lah satu contoh. Tapi meunyoe Saidina Umar, kon po mantong geutumbok, geuplè minyeuk geutot keudè lom sigoe teuk. Nyan ban akai Saidina Umar nyoe basa nyoe. Maka Saidina Umar sebelum masuk Islam, pernah geucok aneuk geuh nyang cukup tari aneuk inong geutanom udeb-udeb. Beliau menanamkan anaknya hidup-hidup. Nyan neukalon nyang ban kreueh Saidina Umar. Maka karena beuh Umar nyoe kreueh, Saidina Ali bak saboh watèe geumeudoa bak Allah. Peue geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai Saidina Umar meuninggai, neubi ya Allah beudeuh lôn kalon lam kubu kiban cara Umar geuseuôt malaikat." Meuksud Saidina Ali meunoe, Teungku. Meunyoe i donya beuhe geuh ngon manusia, ngon malaikat ék trok beuhe keunan Saidina Umar. Meunan bahasa nyoe lagèe keu lucu-lucu tapi biet-biet. Geumeulakèe Saidina Ali beudeuh geukalon Saidina Umar dalam kubu. Ternyata lheueh geumeudoa lagèe nyan, treb ba treb meuninggai lah Saidina Umar. Di saat meuninggai Saidina Umar, troklah malaikat Mungkar dan Nakir. Ubena manusia watèe maté mandum geujak Mungkar, terkecuali na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir. Soe nyang hana geujak Mungkar Nakir? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Pakon? Meusti geujak Mungkar Nakir, ci neueu peue geutanyong bak Nabi Muhammad lé Mungkar Nakir. Meusti pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Allahu Rabbi." Tapi pertanyaan kedua, kiban geutanyong sebab menyangkut dengan Nabi. Meusti geutanyong lé malaikat Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Nyan hana payah geuseuôt Nabi Muhammad, geukhém teuh, "Heh, malaikat Mungkar hana geuteumeung cok silop geuplueng." Hai ngon Nabi Muhammad. Kiban geutanyong soe nabi keuh, cit lôn nabi. Dong hana geuseuôt lé Nabi Muhammad, meusti geuseuôt lé Nabi Muhammad nyang kah-kah wab na kah wab na lôn, ha. Peue ka tanyong lôn lom. Ya kan? Maka Mungkar Nakir hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak Saidina Umar geujak. Watèe geujak bak Saidina Umar, geutanyong lah pertanyaan nyan. "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Nyoe kan sering bak talkin kan nyoe tapeurunoe kan? "Idza jaa malakani," apabila datang dua orang malaikat, jak tanyong bak gata, "Man rabbuka?" Faqul, kata olehmu, "Bilisanin fasihin," dengan lisan yang fasih, "Allahu Rabbi." Ya, "Allahu Rabbi," ka seuôt, nyang geupeurunoe lé Teungku Imum teuh bak talkin. Rupanya watèe geutanyong bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Geuseuôt, "Allahu Rabbi." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Watèe pertanyaan "Man nabiyuka?", kok beungèh Saidina Umar, kok bruh geubeudôh. Geubeudôh meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi. Lam prang, lam aman lôn sijeungkai hantom peureunah jiôh ngon nabi." Malah kubu Saidina Umar di sampéng kubu na, ka tanyong soe nabi. Hana muphom. Meutrét malaikat. Malaikat Mungkar meutrét geuh. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom keujadian lagèe nyoe. Lôn beuhe that ideuet. Peue jeuet ideuet lôn? Rupanya lapor meunyoe basa tanyoe bak Allah, "Ya Allah, aneh manusia nyoe sidroe. Kutanyong bak jih ideuet lôn." Soe nyan? Umar bin Khattab. Sahabat na, bahasa geutanyoe geukheun lé Allah, bèk lé geutanyoe keunan, ho laén geujak. Ternyata Saidina Umar nyoe beuhe geudeuet malaikat. Kan karena droe geuh hebat. Pakon geuandalkan Nabi, karena beliau adalah sahabat, maka geujeuet deuet malaikat. Ya, ni kan konek keudeh ni. Maka tanyoe meunyoe ka tameungon ngon ureueng hebat, nyan tajeuet deuet gob barangkaho. Meusi ngon Kapolda, beugöt ngon Kapolda, sai meureumpok Kapolda, pat jieb kupi lé, siat ka espresso sanger lé kan. Bèk tuwoe bayeue sagai, bèk tajak bayeue bak Kapolda. Nyang bèk tuwoe cok HP foto lé, sat lé, ya Pak, sat, ya, ya. Bila peureulèe siaran langsung, ya ini bersama Kapolda lagi ngopi di dapur kupi ni, Simpang Surabaya, ya kan. Lagi minum sanger, ya. Tuléh bak Facebook pih, bak Instagram pih, bak Twitter pih. Nyan meunyoe ngon that ngon Kapolda, Kapolsek hana yum. Tajeuet deuet Kapolsek. Tajak bak jalan, idong Kapolsek jak sweeping, tabuka jeundela, takheun bak Kapolsek, tabrak, mati kau ni. Lé, nyoe awak Kapolsek, idrop kèe phon kau tu. Contoh. Ya kan? Tapi beugöt ngon Kapolda. Meunyoe göt Kapolda, Kapolres hana yum. Meugöt ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Meunyoe göt ngon Kapolsek, nyan hana yum keuchik. Itanyoe nyang göt ngon imum duson, soe taneuk deuet. Ideuet nyoe meunan rayeuk tuah tu. Maka meunan jih. Nya, nyang lôn keumeung peugah ci konek. Nya. Maka pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Pakon takhauri, tasie leumo, tapeurayeuk Maulid Nabi? Nya, keu kamoe trok keunan cerita. Rupanya nyang tapeumulia nyoe kon uroe nyoe. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi lahé geuh, maka tapeumulialah uroe lahé Nabi. Nabi mulia geuh. Ci neueu beuh. Bila sidroe ureueng ka mulia, peue ata nyang meunyangkot ngon ureueng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai, silop Swallow padum yum daerah nyoe? 100 ribèe? Oh, 10, 10. Mungkin 100, meunyoe 100 kali ukeue kubah Swallow saboh Chevrolet. Sira tajak dakwah ka geuliang hai bak tawoe lagu Swallow saboh moto. 100 ribèe saboh Swallow. Ka, ci deungoe. Silop Swallow 10 ribèe, tapi teugantung soe nyang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Latu, nyang sôk nyan Abu Latiti, nyang sôk nyan Abu pi geulam tanyoe Abu Lung I, nyan meuhai yum Swallow nyan gu. Ban geujak u rumoh tanyoe Abu Latiti, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu." Tateugom tacom bak jaroe. Meunyoe ujeuen teungku sab geutamong Abu nyan silop-silop na ureueng cok i likot. Keudeh likot pintoe peutamong. Abu keudeh geuduek, silop keunoe peutamong dalam. Meusi teungoh geusuet silop Abu. Ibeudôh ureueng laén teungku aki cukôp kutong meulabu igilha silop Abu. Nyan beungéh neupeue? Kon tingkat beungéh teungku salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok? Nyang hantom seumayang tumbok lom. Iseumayang hantom, tapi gara-gara tagilha silop Abu itumbok nyoe. Nyan ban akai. Ureueng Aceh nyoe beuhana seumayang keu teungku sayang. Maka ureueng nyang hana sayang keu teungku kon biet ureueng Aceh.